Imashinalla kankichik mashikuna, kutinmi shamuni, kunanka rimaringapa, chay wamrakunamanta, uyankichik taytakuna mamakuna, Nueva York kawsak taytakuna mamakuna uyankichik, alaw, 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 alaw. Chay wamrakuna ima tayta mamakuna charin Estados Unidospi chay wamrakuna, nima mana ruwankuna, ni mana pita kasunkuna, ni mana trabajankuna, abuelakuna, tiyakuna, mandakpika mana kasu ruwankuna, ri trabajagri ninkuna, mana ima kurin paykunamaka, wambra yanka sirikuna, punllakama sueño sirinkuna, ocioso ña lungu ruku lungukuna, paylaya ociosokunawan purinkapaka, chaypaka imamundomi, chay lungukunaka imamundo llulla varakallukunami, tukuy llullawan ña mamakunaman ña kayashpa ña kullkita ña mañakun ña, kayma chayma necesitani alaw nikunkuna. Chaymantaka ña tayta mamakunaka ni mana yachan imapami kullkita mañakunkuna. Ña kullki nishpaka imamanta mana rinkichik trabajankapa. Ña ruku lungu kankichik manachu pinganayan imata mama mama tayta tayta. Kankuna taytakuna mamakunami culpable kankichik chashna kachun wambrakuna. Tukuy gushtota kunkichik. Ña ruku lungukunami paykuna mana yachan nima trabajanata nima shuk dolarta ganankapa mana yachankuna. Chaymantaka kankunaka ima kullkita kachankichik paykunapa makipi. Chaymantami paykunaka chashna nima mana kurinkuna, nima mana ruwashninkuna, ni mana pitapish kasunkuna. Chashna kullkiwaka chay wambrakunaka maypi sirinkuna, ña mana wasipika mikunkuna, ni mana wasiman chayankuna. Paykunalaya ociosokunawan juntarishpaka ima upyankapa chaypakari. Chashna kullkiwaka chay wambrakunaka maypi sirinkuna, ña mana wasipika mikunkuna, ni mana wasiman chayankuna. Paykunalaya ociosokunawan juntarishpaka ima upyankapa chaypakari. Chashna kullkiwa kakpika ña imamundo vali botellakunata randishpa ima whisky, ima vinokuna, chaykunallatami upyankuna chay wambrakunaka ña chashna kullkiwaka. Chaymantaka ñukanchik contrabando traguitota ima wanchakitata rikushpaka ña imamundo ashnakun ña chaytaka mana upyanchichu ninkuna chay wambrakunaka ña. Chaymantaka ña tayta mamakuna shamun Estados Unidosmanta ña controlash ninkuna, ña mana purinkuna, ña imamundo wakash purinkuna. Mana yachan paykunallata chashna ruwankuna, chashna ocioso kachunkuna. Alaw, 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 kay wambrakuna waka suma Diosito. ¡Qué bonito! Hombres, mujeres son bravos y también son muy celosos.